kijanye n'abanyagwa muri Tanzania. Iki kibazo koko carabayeho kandi kibabaje kuko Tanzania ni igihugu tubanye neza. Iki kibazo rero twarakivuganye n'abarongoye Tanzania mu nzego zitandukanye. Hariho ikintu bama batwishura, bama batubwira ati ivyo bintu babikora ku gahanga kabo, ntabwo ari ibiba byavuye hejuru. Mbere we nagomba abarundi bacu burya kenshi uca usanga bibwe utwo bakoreye bakatubiba ati nimugende canke bakabafunga, ariko igihe bimenyekanye baca bafungurwa. Igihe bimenyekanye nico gituma duhanura abarundi igihe bagiye mu gihugu ca Tanzania, icambere bakwiriye gukora n'igiki, nibagende bafise inimero y'ubuduserukira muri kirya gihugu. Kirazira kuja mu gihugu kanaka udafise nimero ya telefone y'ubuserukira ico gihugu, kirazira.